So ŋän bä bä raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ bä puɔrɛ ka̱n wä rɛy riɛn ni kä ŋän bä ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan muɔ̱ɔ̱n lɔal. Kä ɛ com ɛ wä ni jɛn cäŋ. Ley mi cɔal kɛ man gan ciɛ man dapä la tɛɛkɛ lɔny mi dɔ̱diɛn jɛn ɛ kua la wa mi ca kuäär ca kam ciek la tɛɛkɛ ti gɔw ti la bek kä community. Kɛ ciek jɛn ɛ man dapä kä ciek la nɛn mi nan kä ciek bä ram kɛl mi la tɛɛkɛ jath lɔaac mi ci tuɔɔk kä community. Jɛn ɛ la thiäk ɛ ɣöö bɛ ŋa lar ɛ nɔ la ŋa lɛ jɛ lar ɛ nɔ cäŋ a riɛk mi ciɛ jɛ. La go̱rɛ jɛ bɛ riɛk diaal bä kä kap tɛɛ ti tɔt go̱rɛ bä lar ciɛ mar ni gaat bo̱r cäär. Kɛ ta̱a̱ nan ɛ nɛn ni cieŋ. Lɔcdä jiath ala gan mi ca dap ɛ kɛn kä ciek bä. So kɛ kui̱ kä mi ciek bä tɛɛ ti tɔt go̱rɛ bä lar kɛ. Kɛ kui̱ mɔrɔ leni bä tin kɔn in bee bä ben bä bä ruac thin a ŋot ka̱n wä rɛy ruac tɛɛ mi go̱rɛ wä bä thiec. Kä thiec di nɛ mɛ wee kä ciɛ mar ni Bul Col Gɛ̈. Ala ɣöö mɛ ci King Solomon Buli. King Solomon Buli mɛ cɛ lɔ wee ram kɛ ciötdä mɛ tiŋ a loth ni pan wec gua̱a̱r ŋu mɛ dui̱r. Ɛŋɔ yɛ ku dɛk ciɛ kɛ ruɔŋ mi a lueth a ga̱a̱c jiön ɛ wee. Yom diɛŋ yɔ thilɛ ji̱ thi̱n ci ŋä nɛn. Ɛŋɔ yɛ dɛk ciɛ kɛ ruɔŋ mi a lueth ciɛ nɛ rɛn a ga̱a̱c jiön ɛ mɛ ciɛ mari. Mɛ yɛ ku dɛk tetdɛ ciɛ mari ni Buli nɛ mɛ ŋu mi la mac kɛlɛ wec gua̱a̱r. Bol ni wur mi cɔal kɛ Philip, Philip, Philip mɛ cɛ lo̱o̱ lɛ wä tiŋ a ŋä mɛ. Ala King Solomon. King Solomon ɛŋu mi ci tuɔɔk gar ma kä kɔn mät kɔn te kɔn kui̱ kɛ. Mɛ ci lo̱o̱ kulɛ wä tiŋ a ŋä budi mi tiŋ kɛ ni pani gulɔŋ nyandɔw, gulɔŋ nyandɔw, gulɔŋ nyandɔw. Ci lɛli. Kä ruac yɛ la dee ruac mi cuɔ̱ɔ̱ŋ jiɔn i̱ yɛ nak kɛ yɛ. Ci Bul diaal i̱ liŋ ca liŋ a nɛy diaal luakä ŋa̱c kɛ jɛ bɛ wä ruac yɛ la dee ciɛ mi kuak kiriɛ ni jɛ. Jiäk ɛ ɣöö community mi tɛm a par jɛ ba lar jɛ nu. Kɛ ɣöö kuän mi nɛn jɛ nhiam du ca kɔr ciɛ ma mi thal ɛ yɛ guam kui̱ ca pur guam kui̱ la bathi. Mi tɛk kɛ kuän mi di̱t mi a kap kɛ thac mi kui̱ yɛn gua̱n thal ɛ yɛ thi̱n ciɛ ma rɛ kɛn tëk jiäk yi kɔn ti thi̱n dee na tɛk thi̱n. Lakin mi te rɛy dee lueŋ la jiök kɛ raan ni kuän ma te rɛy dee lueŋ cu i̱ cam. Ram nɛn i̱ ci liɛŋ thi̱n la cua guath ɛ rɔɔdɛ jɔw. Ciɛ jɛn. Ruac in lat kɛ nɛy diaal kɔn i̱ ci bä raar i̱ ci ma meri nyan dɔk rɔ thim i̱ ji̱ mi lɛ thi̱n ma ci loth lɛ wä tiŋ aŋä ma King Solomon ci lɛ di. Kä ruac mɛ lat ɛ yɛ ja̱ŋ Buli te yi lat ni ji̱n i̱ lɛpdu. Kɔ ciɛ lat na rɔ yɛn gaat diel Buli diaal a kɛ raar ɛ kumɛ Salva lakin ca gaat ja̱a̱n la ja̱ŋ Buli a kulɛ wä naŋ. Lar ni diel Buli ti kɔn ti cäŋ lar ni kɛ lär. Mɛ ci loth lɛ wä tiŋ aŋä mɛ Philip la tiŋ ni yɛ gɛ loŋ jari pan kɛ puɔ̱ny ni mɛ. Bikɛ cuɔmɛ ni riet ci dee lat ɔ. Cɛ wi̱c inuɛn kɛ tin diaal ci lat King Solomon cɛ wi̱c inyɔk. Mɛ wi̱c inyɔk namɛ gar gua̱a̱r ŋu mi tuɔɔk a ji̱ uncle. Mɛ ciɛ lɔcdu mɛ ciɛ lɛ wä tuɔ̱ŋ ŋa mɛ gar maar kä tëk yɛ bɛc. Tëk yɛ bɛc ni jɛn banɛ lɛli. King Solomon. Tëk ci bɛc ni jɛn gar maar ci wut rin ŋa ti cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ kulɛ wä miɛn ma̱a̱c. Kä ji̱n ci wä ciɛ nööŋ naath. Ma wä ciɛ nööŋ naath ala ɣöö ca ji̱ kulɛ wä riɛny ma̱a̱c ɛ gaat Buli ti la ja̱ŋ Buli. Ruac yɛ ci lat. So cu lo̱o̱th ku cukɛ tiŋ aŋa mɛni loc rieni tëë diaal ɛ kɔn tëë latdä la tëë diaal ɛ kɔn tëë latdä ni Buli la kueth ŋa kɛn ti ram ci bɛ raar ci ŋa kueth kuɔŋ ɛ jɛ ɛ puɔ̱ny. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ruanyɛ ni community dan diɔ̱ɔ̱n ni jɛ yɛn ɛ thuɔ̱k ɛnɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k puɔ̱ny ɛ tämɛ yɛn ca yɛ jɛ la thul la. Go̱rkɛ jɛ ɣöö ba mi̱thkiɛn lat kɛ puɔ̱nykun. Jiɔn i̱ yɛ ɣöö cuarɛ thuk cɛ jiɔn i̱ yɛ ɣöö mä naŋ kɛ yɛ kä Nathɛr i̱ cuarɛ wëë kɛ wä yɛn wä Nathɛr ba yɛ wä tim thi̱n. Mä ya yɛ naŋ lɔw ɛn tämɛ tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci wä lɔw cikɛ tiɛm kä thil ram mä tɛth lɔcdɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi te nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r thi̱n mi ca jɛ lar ɛ ɣöö ba kuäär ni ɛ la̱a̱t kɛ yɛ ba yɛ la naŋ kɛ ba yɛ naŋ thi̱n. Jiɔn i̱ yɛ kuɛ mi̱er kɛ ɣöö ɛn ɛ ti nak kɛ ti kɛn ɛ dee do̱r kulɛ ben ɛ dee kulɛ dap ɛ kɛn. Riet ɛmɛ kulɛ a duel kulɛ te wi̱n ɛn tämɛ King Solomon mɛ ku loth kɛ tiŋɔ. Pili wuɔr ga duel. Wa. Kar maar ciɛ jɛn tin diaal kɔn ɛ lat di jiäk kɛ lamä ni rɔɔdä kɛ ruaŋ ɛn ɛmɛ ci baŋ ɛ ben a riel a yɛn a yuö yɛn bu lɔ ji̱n bi li̱w. Bi ti kɛ riɛk cäŋ te la näk yɛn a ci baŋ ɛ ben a ŋän nyɛ dilɛ mi cɛ ri yɛ. A la yɛn i̱ gɔaa ŋän ci baŋ ɛ ben a cäŋ wiaa ti göök ni kun bɛ ta̱a̱ kɛ ji̱th ɛmɛ kä inɛn. Cuarɛ jɛ a yuɔth ɛ riet ɛmɔ ni ciaŋ ca kɔn lat ɛ bul da̱a̱ rɛw ri te thi̱n. A yɛ ca la lar kɛ duɔ̱ɔ̱r la ji̱ cieŋ bia wä ben raar la ɣöö bia ku la tɛc ti cam yɛn a ciɛ ganun. So King Solomon ciɛ ŋän joc mɔn yɛ dan ɣöö jɛn rɔ kä King Solomon. Gar ma ti cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö do̱r nan ti thi̱n a do̱r mɛ kɛ jɛn wä kiri mɛ ta̱a̱ yɛ bay kɛ ji̱. A jiɛc ri mɛ dit a lat bä ti cuɔ̱ŋ. Lakin ciɛ jɛn cu cup kä tin diaal kɔn ci lat. Pek ni kɛ gua̱a̱n tɔ̱ nan ti thi̱n a ŋän a warɛ ilär kɔn. I'm so sorry kɛ cä time nan kɛ King Solomon just kua advice ni jɛ. Because thilɛ mi rɔm nɛy kɔn jɛ. Lo̱c kä ti tiŋ ɛ kɛ kuɛ päl kɛ ɣöö jɛn mi go̱o̱n ɔ ba nɛn ɛ gaari ja̱a̱ni. Ala ja̱a̱ŋ buli tëë cɛ la ni jɛ ni lɛp because cɛ la ri lɛp ti kɔn kɛ ja̱a̱ŋ buli. So mi cɛ lɛ la duer bɛ wä dee radiɛn mi ciɛ lɛ bɛ nyɔk lär kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ka thuɔk yɛn ama lec. I'm sorry. Jɛn nan dee gɔ̱r dee lan mɔ ŋän bä ben kä riet tin kɔn ba lat kɛ kui̱ mɔr leni tin kɔn ti dup yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ Lou Nuer community. Mɔr leni tëë kɔn tëë ci, okay. Tɛkɛ gua̱a̱m cɛ dee ka̱c thi̱n ŋäc go̱r ba ruac thi̱n. Mɔrɛ leni ka dup ala ɣöö ka benɛ kä kɛn ba cieŋ ba jay kɛn. Ba cieŋ ba jay kɛn la ɣöö kɛn ca rɔ mat kɛ gat Nyalɛw bi li̱w ca lat pan. Kä page nan a kula page commissioner duŋ Akobo County. Ca ruac thi̱n pan jɔw mɛ kä go̱o̱r jɛ ba nyɔk kɛ lär yɛ koc jɛn. Nɛy ti kɔn la nɔŋ kɛ kɔn thuk kɛn go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba lat. Go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba lat koc bi nɛy ti kɔn te rɛy community bikɛ te jɛn. Yɛn gaat lɔɔkä diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ go̱o̱r jɛ ɣöö bia te jɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia te jɛnä ala ɣöö mɔrɛ leni ca rɔ̱diɛn mat kɛ kumɛ gat Nyalɛw. Ca rɔ̱diɛn mat kɛ kumɛ gat Nyalɛw ala ɣöö gat Nyalɛw ja benä. Kɛɛl kɛnɛ mɔrɛ leni. La ɣöö nɛy tin kɔn in cɛ lɛ jiɛɛn tämɛ ɣöö ba nööŋ kä Köpɛ. Kɛ ɣöö ci SSPDF gat ja̱a̱ni kɛnɛ gat juri tin kɔn in dee ben cikɛ lo̱k kä cikɛ dual. So kɛn pa̱nykiɛn tämɛ ala ɣöö nɛy kä dee cɛ lɛ jiäk kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca nɛy tëë kɔn jiäk kä rɛydiɛn. Ala siasa mëë lar kɛ yɛ mëë lɛ rɔɔdɛ kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn ɛ cukɛ jɔw. Mëë lar kɛ yɛ ɣöö tɛmɛ ca lat dɔk commissioner diɛn kula duŋ nɛn te kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Tin ci gaat dhuaar inan kualɛ cɔl gaat Uror County tëë cɛ waŋ. Ciɛ jɛn. Kɛ kɔn banɛ rɔɔdan la tuɔk gan maar. Nɛy tëë kɔn ɛ ci wä mun ɛmɔ. Ɛ ja̱a̱k ti ja̱a̱k ni kɛ. Ja̱a̱k ni kɛ kɛ jɛn bi tuk kulɛ ben. Bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ youth dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor bikɛ kulɛ kɛy. Ɛn tämɛ ca kä wä naŋ ni nyinkiɛn dee ca naŋ kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ nyinkiɛn kä ben ci cuɔ ben kɛ. Ca min te thi̱n cu wä nyɔk kɛ jiäk thi̱n ala wä gat Nyalɛw ja benɛ. Kualɛ lar i̱ yɛ lar yɛn nɛy ti kɔn te thok cieŋ kɛ kui̱ gan. Kɛ wä bia duɔ̱ɔ̱p ɛnan la duɔ̱ɔ̱p nhiam cieŋ la ŋäc yɛn ɛ la bek kɛ mɔr leni bia te jɛn ɛ kɛ jɛ. Riet kɔn go̱r a bä ruac thi̱n kɛ kui̱ cuɔ̱m amɛ wëë kä di̱t tin kɔn ɛ cɔal kɛ di̱t lɔɔkä, di̱t lɔɔkä ti kɔn ɛ te kui̱ kumɛ. Tɛmɛ go̱r a bä tiɛm yɛ. Ala ram mi til rɔɔdɛ kɛ duel man. Cäŋɛ ni ciɛk ciɛ wut mi til rɔɔdɛ. Let's say ji̱n mi nyieny kɛ ram mi ci ma ri̱cdu. Mi ci gat mi tekɛ run naŋ bäkɛl ciɛ jiɛl a ɣöö ji̱ ram mi tekɛ run naŋ wäl dhieec cia nyieny yɛn jɛ ciɛ tiam kä ciɛ bɔŋ. Mi ci wee wi̱i̱ rɔɔdɛ liak kun nɛn tin kɔn ala nɛy ti di̱t ti la ri̱c ni ku ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö ji̱n cikɛ dee peth. La ja ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ ji̱ luɔt kä la pek du kɛɛlu la ja ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n buɔth ciɛ ji̱n wur mi dee ram mi te nhiam mi dee rɛ peth. Cɛ rɛ kɛ mi lat kɛ kä politik mi lat kɛ kä politik ɛn täämɛ. Ala ram mi liak rɔɔdɛ kɛ duel man kɛ dhɔriɛn ɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ bä kɛ ŋuɔ̱t ɛmɛni gaat. Ti cɛ da̱r gat ɛmɔ jɛn cɛ rɔɔdɛ nä kä cɛ rɔɔdɛ lam. Ŋän mi kualɛ ŋa̱c yɛ la diɛw wä lɔ̱ŋ kä la nɛɛnɛ yɛn duɔth na ri kɔ̱kiɛn kɔn la yɛn a nɛɛn ruac ɛmɛ ca la̱t yɛ lɔ̱ŋ agɔw ca yɛ jiö ciɛ maari ɣä. Nɛmɛ plan kä wur jäŋä. An gua̱a̱th bɛ wä yɛn ap thi̱n bɛ yɛn ap kɔ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdan ɛ la ɣöö di ba kuɔth ni kɔn. Tɛmɛ nɛmɛ jɛn an ɛ ci ben mi kualɛ lat cä jiön i̱ yiëë ɣöö yɛn ɛ ri kɔn in cɔal kɛ ji̱ duaar tin cia cuɔ̱ŋ cia thiec ciek kɛ pi̱w luɔ̱p luɔ̱pni. Cä jiön i̱ yiëë ɣöö yɛn ɛ te yɛn kɛ duer. Riet tëë kɔn tëë lat kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Töl Ciɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ Mabothɔl. Cikɛ te dee lat ɛ gat mi la gat lɔɔkä rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Cikɛ te dee lat ɛ gat mi la gat lɔɔkä rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛ kɛn gaat diaal ɛ kɔn ti näk ɛ kɛ gaat lɔɔkä. Dee kulɛ ŋuan mi cɛ ben kɛ gaat ja̱a̱n ciɛ gaat tɛ̈t ciɛ gaat nɛn ti kɔn ɛ kualɛ cɔal i̱ gaat cɔal kɛ kädi ala nɛy ti kɔn ala nɛy bath kɔn cɔal kɛ nɛy Yoweri Museveni. Ugandese. Ciek kɛ mëë wal mä yɛ danɛ ca kɔn lat ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee raar rɔɔdɛ liak kɛ ɣöö jɛn dee cɔl ɣöö kumɛ Jinub Sudan in jiäk nanɛ ci rɔɔdɛ moc kɛ biɛl wei mi näk na. Lakin ji̱n mi ku rɔɔdɛ liak kɛ gat mi la gat lɔɔkä mi wa wä näär wun ŋot ɛ still ala ɣöö ɛn ni ɛn ji̱n mi ba wä jiök ŋɔth ɛ gat jäŋä. Guiy jɛ ji̱ ram a cie pɛl. Ji̱n ci pɛl. Ji̱n ci pɛl. Ala mi nɛɛn ɛn tämɛ mi ci ben ciëndan yɛn ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw ci kumɛ Jinub Sudan cɛ rɔɔdɛ kueth. An jɛn plan ɛnan te nhiam wurɛ jäŋä. Min go̱o̱rɛ ni jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lät kä kɔn. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱a̱ŋ kɔn cɛ ca ŋa̱a̱ŋ kɔn ti ti cɛ kɛ jɛ kɛn tiɛm kɛ ni jɛ kɛn ɣöö kɛn guɔ̱rɛ ti ti lar kɛ ba wä jiɛ kɛn ti kɛ thokdiɛn kɛ Lɔw. Thokdiɛn kɛ Lɔw mɔ a Lɔw thok kɛn guɔ̱rɛ ti ba wä jiɛ ti kɛn mi wä kumɛ mi dee diɛn bɛ rɛy ca kɛ bɛ jiɛ kɛn kɛ kɛn ca rɛ ya̱r. Ca cu ŋuɔ̱n rɔ ŋukä ca ŋuɔ̱n rɔ ɣöö kɛn bikɛ li̱w. An cikɛ kɛn kɛ rɔɔdiɛn bɛ li̱w tɔkä gaa lɔkä ti kɔ̱kiɛn tekɛ ti. Min kualɛ jiɔni yɛ mi naan ɣöö lɔc ciɛ ca cärɛ kɛ lɔc wurä. Ŋän mi ci wee nyuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ rɛy ni da̱rɔ ti̱ti̱ guɛy ta̱a̱ nan tekɛ dhɔran. La nɛɛnɛ jɛ ɣöö thilɛ mɛ ŋot jɔ̱ɔ̱r mi ka̱n la dee wur jäŋä mi ka̱n cop guäthdɛ. La nɛɛnɛ jɛ nɔ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn gaat ti kɔn especially ciek kɛ dhɔr nan cɔal kɛ Walgak. Kɛn gaat ti kɔn barä nɛn tämɛ kɛn gaat ji̱ mac kärɔ̱. Kɛ ji̱ mac kärɔ̱ diɛn ni kä Walgak ni ti kɔn a gɔ̱a̱r kɛ dhɔr kɛ ji̱ mac kärɔ̱. Tëëkɛ gat kɛl mi a kui̱ mi la lar ɛ riet mi jiääm cɛ yɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn cɛ luaak gua̱n cɛ tɔ̱a̱ŋ. Ci jɛ ŋäc ɛ ɣöö mun inan derɛ tuɔɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee päl kɛ ɣöö kɛn mi wä nyieni kɛn kärɔ̱diɛn kɛn diaal pär bumkiɛn ɛ ca lar ɛ wur jäŋä kɛ wur jäŋä cɛ lar. Cɛ wä ŋän ŋa̱a̱th ɛ jɛ ɣöö ca wa̱a̱t ca bi nyɔk kɛ nööŋ kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Yuay ɛ wänä kä Walgak. Because nɛy ti kɔn ɛ te thi̱n ti ca deploy ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛ lɔw kärɔ̱diɛn kä kɛn ɛ pär buɔ̱mdiɛn. Ɣän min kualɛ lar nɛy tin kɔn ɛ te kui̱ jäŋä. Ŋän tɛɛr in mɛ cɛ lar last week cɛ bä raar. Cɛ ruac ci jiö yɛn a cuarɛ gaat kɔn te kä Unity State kä counties da̱ŋ bärɔw. Tin te kui̱ jäŋä cuarɛ ka cɔal, cuarɛ ji̱ Unity State cuarɛ ka cɔal ɛ kɛ duaar. Kɛn cikɛ duaar. Cɛ jiö cuarɛ ji̱ Unity State cuarɛ ka cɔal ɛ duaar kä cuarɛ ka cɔal ɛ kɛ bui̱. Kɛ ɣöö di gaat kiɛn kɔn tin miss kɛ ciöt Unity State. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ca kɛ dap kä Unity State jɛn ɛ kualɛ cam ni yio̱w ti kɔn ɛ tekɛ ɣɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Mun ni gɔaa kɛn la ka wä cäŋ a ruac nɛn la ka̱mä kɛ Salva Kiir. Ɛn ɣöö yɛn i̱ bia wä la̱t kä Unity State ca ja wa la̱t kɛn kä la la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir la̱t jɛ thuɔɔk kɛn. Cɛ pär kɛ kɔn counties da̱ŋ bäŋuan ti te kui̱ yiëër ti. Because gaat kɔn la ka wä nyuur nhiam thil pä ba jiö ji̱n ŋuɛn ba ji̱ kam kɔm walɛ bi wä bi nɛmɛ nɛ bi wä la̱t bɛ wä yes. Cɛ jɛ thiec kä wä la̱t kɛ ŋu kä kɔn ji̱ nɔ bi nɔ ŋu mi go̱o̱r kɔn kɛ kɛn ɛ tɔ. Cɛ thiec inɔ mun ni go̱o̱r ram mi tekɛ caap a caap ku ŋa̱c wä caap ku bum kɛ mi ji̱n gat kɛn mi ci lɔcdi bath kɛ mi̱eth ji̱n tha̱a̱c nɛ ku li̱th. But känɛ tuɔɔk kä gaat Unity State a kuɛ tɛm kɛ wur mi cɔal kɛ Justice Riek Biem Tɔŋ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä mɛ lɛr kä kɛɛl. Mɛ ku la kuäär dee ni mɛ käp dee ni kä Division 4. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ Tɔp, gaat Gan Tɔp da̱a̱r rɛw tɛ kɔn tɛ lät kä Unity State. Mi cäŋ tɛɛkɛ lia̱a̱ mi tuɔɔk rɛy wec kä Unity State luɔ̱c kɛ jɛ kɛn. Ciɛ kɛ mëëdan ɛ cua gaat Bul cua kɛ naŋ wakä cuŋ ni ŋa̱t kä. Ɛ gaat Warap, ɛ kuäär Warap cua kɛ wä naŋ. Ɛ kɛn tin tɔɔt tɔt kɔn te thi̱n ɛ la ɣöö kɛn la tuɔɔk kɛn ɣöö Unity State ɛ dhɔr. La guɛc kɛn ɛ gaat ɛ kɛn. Kän kɛ ciek kɛ gaat kɔn tin kɔn tin tɛt raan i̱ yat ɛ kɛ gat gua̱n. Ɛn ɣöö lar ɛ jɛ bä buɔ̱mdä ba nyuɔ̱th. Wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl ca dap rɛy lɔkä. Wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ ca dap rɛy lɔkä. Kɛn da̱ŋ rɛw diaal kɛ gaat lɔkä ti raan kɛ kui̱ rɛy lɔkä mi naan. Lakin ram mi ti lɔcdɛ kɛ dieth kä ɣöö di̱t ni lɔkä jɛ derɛ car kä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ŋänä mi wä yat ɛ wä tɛl kɛ Mabor bä nɛn ɛ gat mi ti jɔɔr bä naan ni lɔa. Inɔ bä kä wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat kɔn li̱w thil gat diɛn mi anɔŋ ro̱l ɛ diɛn kɛ kɛn gaat lɔkä. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl cɛ ŋu lɛl cɛ tha̱a̱ŋ ni ɣöö jɛn bɛ caap lɔ̱kä bɛ kɛnä. Ci nɛy ti kɔn bi li̱w today cikɛ bi li̱w kɛ tëë Luk Bayɛ, ciɛ Luk Bayɛ. Kɛ Luk Bayɛ jiöön ni na ɛ caap nyuur. Kɛ kɛn caap diaal kɔn cɔal kɛ caap lɔ̱kä ni tämɛ mɛ te ruac thokdan ni thilɛ ram mi a cäŋ. Ca dho̱rkiɛn ca kɛ cuath, ca nyinkiɛn diaal ca kɛ lɛl kɛ kɛ jiäk. Ni ɛn dhɔr nani cɔal i̱ waat puɔ̱nydɛ Mabor. Recently tɛmɛ ci rɔɔdɛ lat thi̱n. Cuɛ dho̱l jäŋä cuɛ ciek, cuɛ käp nhiam cuaadɛ. Cuɛ ciek cuɛ käp nhiam cuaadɛ. Mi bäŋ ni jɛ rɛɛk ko̱ kɛn rɛk ma cual i̱ rɛk gɔaa jɛn gua̱n ɛn la rɔm naarä thi̱n. Bäŋ ni jɛ rɛɛk ko̱ dee nyinkiɛn i̱ kɔakɛ kɛn. Mëë cɛ ciek bɛ in dho̱l jäŋä cuɛ käp nhiamdiɛn kä cuɛ wä tua̱a̱c. Mëë cɛ thuc cuɛ kä jiɔn naŋ a jɛn ama bo̱o̱ri kɛn diaal kɛn ɛ wur mi cual kɛ wä nhia̱a̱ tiɛŋ ani ji̱thkiɛn, tiɛŋ ani wäthkiɛn. Kä ciek ɛ da̱n ɛ luɔm kɛ ciek ɣɔɔkiɛn. Ɛ ciek gat ɛ lɔɔkä mi te kɛɛl kɛ kɛ bɛ mi la dee. Kulɛ ben i̱ ciek dɛ rɛɛk ko̱ te nyin a ti lätdɛ. Ti bɛ kulɛ wä rɔm ni gaat ɛn nɔmɔ ciek beautiful jɛn ɛ lo̱k kɛ tha̱a̱ŋ gaat ni kɔn ɛ cual kɛ gaat lɔɔk ko̱ ciek ɛ duram kɛɛl. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi te kɔn ni wän thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi la nyuak ciekdɛ kɛ radädiɛn thilɛ jɛ. Wä nuɔ̱ɔ̱ri mi näk jɛ ɛ duŋ gatdɛ kɛnɛ ciekdɛ. Wä nuɔ̱ɔ̱ri mi näk jɛ ɛ duŋ gatdɛ kɛnɛ ciek, especially nɛy ti kɔn in cual ɛ lɔw mi la thuk kɛ lɔŋ ɛ duŋ nyier. Mi ca nyimaran ca ruetdɛ wut kä cɛ wä ya̱a̱. Ala ɣöö cɛ wä lo̱ la nak ɛ wur mɔ. Kä mi ci nyaran ciɛ naŋ ala ɣöö jɛn ciɛ kual ciɛ kä mi la lar kä jɛ ca nyal ca kap kä cɛ wä kään thilɛ mi ca ji̱ kä ji̱ la nak kä ji̱. Kä ciɛ man ni ŋa̱r kɛ ŋa̱r ji̱n kä kɛn. The same kä ɣöö mi ci nyal ciɛ kuɛn bä kɛ wä ti ŋuan kä ciɛ wä ya̱a̱ la nak kä ji̱ gan mani. Nɔmɔ tɛk kɛ kɔn ciek dee duram kɛl kä kɔn ɛ kɔn cal kɛ nuäri. Mun ni ɣöö mi kuɛ tuɔɔŋ ɣöö jɛn puɔ̱ny ni la̱t kɛ män dee kɔn cal kɛ män kun tua̱a̱c kɛ gat mi tek run a wäl dhieec ɛ wun ti di̱t. Ala ɣöö jɛn ba jɛ lo̱r ɛ kɛn tɛm mi gɔaa mi ca nööŋ ɛ kum nɔmɔ thilɛ mi gɔaa mi cɛ nööŋ. But kä ram mi nan ɛ ci cɔɔr kɛ mi̱eth. Guiy jɛ ciɛ mi gɔaa. Mi luni ɣöö lia̱a̱ nan bi ben tämɛ rɛy dhɔaaran mi cäŋ bi lia̱a̱ bi ben rɛy kɔn a thuɔ̱k kɛ na kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyääk gat kɛ to̱l ciɛk kɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛ kɛn rɛy kɔn a thuɔ̱k kɛ na kɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn ca tha̱a̱ny ni mëë ca lat dee Salva. Kɛn ca kɛ wi̱i̱ dee Salva ci Salva kä jiö kɛ yɛn maliciat. Ti thilɛ yɛ guɔ̱r i̱ wän. A ram kɛl nɛn a la liɛŋä tekɛ guɔ̱r kɛn diaal a jɛn wän nyääm a jɛ lɛ la ŋuan kɛ tɛk wa tɛk ciöt ci nat confirm. Ɛmɛ cuali Mabor cuali maliciat. Ɛmɛ cuali gat kɛ to̱l ciɛ kɛ thilɛ thar. Thilɛ kɛ guɔ̱r kä guɔ̱r kɔn ɛ kam kɛ guɔ̱r liɛth. Min ca kam guɔ̱r liɛth go̱r kɛ ba kɛ confirm kä bil pam kɛ ɣöö di kɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri lɔɔkä cikɛ li̱w. Ciɛ jɛn. So ruac ɛmɛ la̱rä jɛ kɔn diaal kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ gaa lɔɔkä ɣöö min bee ciɛ nan ɛ täämɛ. Mi ji̱n gan mi thilɛ ji̱ car rɛy tɛk kädu mëë ni nyuurä. Ɛn ɣöö mëë ni ɛ guiy 2 years to come lɔw bɛ teti. Mëë ni ɛ guiy gaat ɛ kɔn i̱ cal kɛ gaat Unity State la wä kɛ nyuur. La mi̱th kɛ kɛɛl in a ciɛ kɛ kum gat lamä nɛmɛ kɛnɛ thokdɛ. Mun ni ɣöö jɛn ta̱a̱ nan tekɛ Unity State mi tëëkɛ gat mi ca luäŋ ɛ Salva la jiö jɛ nɔ cä wëë kɛ näk Unity State. La la̱rä jɛ nɔ. La la̱rä jɛ nɔ ɣöö ŋäni cikɛ bi wä näk kɛ ca Unity State but bä wä ri̱n kɛ ɣöö bi ka nɛ kɔn. Bä wä ri̱n kɛ ɣöö bi ka nɛ kɔn. Ri̱n ɛmɔ la lar kä jɛ kä yuɔ̱k kɛ jɛ gaat Unity State. An a thok puc. Ci nɛy ti ŋuan kɛn ca kumɛ do̱l ca la̱k kä kɛn. Mi cieŋ rɛydiɛn tɛ mi te thi̱n kɛn diaal te mɛ ca tɛkdiɛn ca gaŋ a ŋa̱th ca gaŋ a gaatkiɛn kɔn a mi̱th kɛɛl kɛ Salva. Ciɛ jɛn. Yɛn ti ti kuɛ yɛtkun la tɛl ti ci rɛ kɛ mi bia wä ni kä. Mi kuɛ wä thuɔ̱k nɛmɛ yɛn bia wä wi̱ni bia wä ni. Mi wɛ wä thuɔ̱k ɛn nɛmɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ täämi. Mi kuɛ wä thuɔ̱k la ɣöö ciek ɛmɛ kuacɛ guic kɛ ɣöö gaat in ɛ gɛɛ kä te kɔn wä kɔn rom kärɔ̱diɛn ba rɔ timä. Ba rɔ tim. Mi kuɛ wä thuɔ̱k nɛmɛ yɛn bia wä wi̱ni. Yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ɛ kuɛ yɛtkun kuɛ a tɛn kä gat kɛ tuer cɛ kɛn ɛ wur mi cual kɛ wäl nyä. Mi wɛ thuɔ̱k nɛmɛ bia wä wi̱ni. Thil gua̱a̱m bia wä thi̱n. Ŋot ɛ bä thil pua̱ny nan ci use today thil gua̱a̱m bɛ yɛ naŋ thi̱n. Cia bä wä nhiam. Ɣän la̱rä yɛn di̱t tin kɔn ɛ cɔal kɛ di̱t lɔkä ti tëk lɔcdiɛn. Ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ go̱o̱rɛ guey la. Go̱o̱rɛ guey ni gɔaa mi ci wee päli tëëdi piny ɛ tɛmɛ ji̱n ciɛ mɔ nyuur gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ. Kä ji̱n nyɛ lɔkä nɔmɔ nyuur gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ. Nɛmɛ cɛ bal kä cɛ kɔn leny. Nɛmɛ cɛ bal kä cɛ kɔn leny. Go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa kä nɛy tin kɔn ɛ tëk wäkiɛn ti ci tɔ̱ ti ci mi̱eth kä naŋ ti. Especially yɛn gaat ti kɔn ɛ kual wä youth kɛn today. Ŋän tɛɛriɛn mɛ cɛ la̱r yɛ cɛ pan nɛ jɛ cɛ jiö yɛn ɛ kɛn yɛn ŋuɔ̱t kɛ pi̱eth tɔ. Ŋot gaatkun kɛ mi go̱r kɛ yiëë kɛn because gaatkun kän buɔ̱mdun ni camɛ kɛn. Mi te yɛn a rɛy lɔɔkä mi naan a kɛn yɛn kɔn ti la la̱th ti te jɔɔk nath. Rɛy lɔɔkä cäŋ ni dukan kɔn dee ran kɔk kɛ mi thuɔ̱k thi̱n thilɛ jɛ. Thilɛ mi ca nööŋ thi̱n jɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ jɛ. Ma te kɔn thilɛ mi ca lät kä lɔw. Thilɛ mi nyuɔth jɛ ɣöö ɛ kumɛ Jinub Sudan cɛ cop. Ca la̱r yɛn gaat kɔn kualɛ ben tin ca ku moc kɛ riɛk a te mɛmɛ bo̱o̱th ɣɔl. Nhɔk yɛn ɛ puc ɣöö yɛn bia la̱t ciek ɛmɛ cia la̱t panɛ jɛ. Ŋäc yɛn ɛ panɛ jɛ ɣöö yɛn cia dee thu. Ɣöö ca yɛ dee thu. Duŋ mi thil ɣöö te yɛn kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ luk ba yɛ mi ci dap kä ŋäc jɛ ɣöö wec lɔɔkä nɛmɛ di̱t ni jɛn kä jɛ. Dee yɛ thu panɛ jɛ. Dee yɛ thu panɛ bia tɛŋ bia wee yuat. Ala nɛɛn yɛ wä yɛn cäŋ kä pal kɛ yɛ kɛ tet. Ma kuɛɛl ala ni ti gɔwɔ ɛ cieŋ ɛ dan ɛ cia yɛ ku guec mëë cia ku ben gua̱a̱r dan ɛ cia ben thi̱n. Ɛŋu mëë cu yɛn ɛ bɛ lɛl kä yɛn kuän gan bɛ kualɛ ni. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ cieŋ yɔl kä dhɔran kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ dhɔran kä ŋa̱t kä Gabal. Ji̱ dhɔran kä Gabal, cieŋ yɔl kä Gabal. Nɛy ti kɔn kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ ŋi̱i̱c kɛ ka̱ny. Kä kɛn nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk. Cukɛ ben ala ɣöö kɛn i̱ bäkɛ bä pɛɛy rɛy mor. Ɛ mor kiɛn ka di na ca kä da̱a̱ŋ ŋa. Dhɔr nan cɔal i̱ Walgak ɛ dhɔru. Ji̱ raan cieŋ yɔl mi te ni wi̱ni mi ci ben ci dee ni raar. Ɛ dhɔru. Mi tɛɛk kɛ mi jiäk mi näk gaat Walgak ni wen la kɔn la luäk yɛ rɔ. Ɛ kɛn yɛn cieŋ bä ti la gaat nyiet. Kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ cieŋ ɛ biɛl kɛn ɛ Gabal kɛ kɛn nɛy ti ci kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn ci kuɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ bal kɛnɛ Nyabiɛl cikɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thiäk ni kɛn. Ɛŋa mi la gua̱n tɛɛru ji̱ ram mɔ mi ku dhɔl lɔɔkä ku i̱ dee kɛ lɛm i̱ jiääk. Ŋa la gua̱n tɛɛru gua̱n naan. Curu kuän gaan tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaatku bä kɛ wä kɛ gaat kɔn te kä Akobo West kɛ gaatku. Bi ben pɛy kuän mi nööŋ kɛ UN kɛ kui̱diɛn. Cia riey ɛ dan ɛ bee ɛ panä jɛ cia wä käp jakä wa̱a̱t min wëë kä kac kui̱. Kuɛ la kumɛ mi te din kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ mi te wi̱ni. Te ni kɛn kumɛ nɔmɔ. Ɣɔn yɛ lɔw te kɔn ti nan. Community dan go̱o̱rɛ ruac. An go̱o̱rɛ ɣöö di la go̱o̱rɛ ɣöö bi ram raandɛ la lär. Ni kä gaat kɔn te piny biɛ thiec ɛ gɔaa kä bia ruac yɛn ɛ jɛ ko̱o̱m ɔ lia̱a̱ wä ben kä jɛ run cɛ i̱ bi ben. Yɛn ji̱ gaan diaal kɔn i̱ cia liŋ wä ca naŋ ama bo̱th dhɔl. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia telephone kun ka̱n. An bia ruac kɛ gaatkun. Kɛ ɣöö mi a ben ɣöö kamɛ nan kän ni puɔ̱t in thulɛ mɔ bee ɣöö. Ciɛ maari ni gaat di nääy ruacɛ kɛ gaatkun. Kɛ min tɛ̈r kɛ kɛn kui̱c kɛn luɔtdɛ. Min tɛ̈r kɛ kɛn kui̱c kɛn luɔtdɛ. Kɛn nɛy ti ca ɣɔam ni kɛ a ram mi ci rɔɔdɛ tha̱a̱ny li̱eth cɛ lia̱a̱ cɛ tha̱a̱ny kɛ jɛn bɛ do̱rɛ bɛ näk kɛ ɣöö ba kulɛ moc kɛ mi cam. Kɛ ɣöö ba kulɛ moc kɛ mi cam. Thok ruac mɛ la̱rä jɛ yɛn nɛy ti kɔn ti nan. Ŋot ɛ ŋot kɛn thul puɔ̱t kɛ thul bɛ puɔ̱t. Ŋuɔ̱t kän thol puɔ̱r ruac kɛ gaatkun. Ɛ tämɛ ja ro̱l ci ɛn da̱k ɛnɔn. Ci gat ko̱r gat luaac ji̱n liŋ ni wä wä na nyieny kɛ muɔɔr. Ciɛ mari. Wur mi cɔal kɛ luk ba yɛn la kuäär nan käp, ɛn käp na käp kumɛ cuɛl ɛ gɔ ciɛ wur ciɛ da̱k. Wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak ciɛ wur ciɛ da̱k. Ma ci wen ka laŋ ciɛ dhol gan bal. Ci kɛn kua̱r ko̱r kɔn kap kɛ ko̱r kɛn tämɛ. Ku kɛ la muɔɔr kɛn nyieny kɛ yɛ. Kä nɛy ti da̱k kɛ ni dhɔran ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn da̱k kɛ ni ciɛ nɛn ɛ kɛn. Gaat di nɛy da̱k kɛ ni dhɔran. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ tëë lɔcdun ciɛ mar ŋä la ruac ɛ yɛn i̱ cia. Kä nɛy da̱k kɛ ni dhɔran ɛ la guɔ kɛn cɛ kä cɔɔr kɛ mi̱eth. Cɛ kä cɔɔr kɛ mi̱eth gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n thilɛ ma ŋa̱c kɛ kɛn cikɛ cɔɔr. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi raan gatdɛ mi gatdɛ ciɛ raan marɛ bi biɛ lar thuɔ̱k. Thil gua̱a̱m ma wä yɛn thi̱n mi gɛɛr ro̱o̱ yɛn tɔ lɔw. Nɛy ti kɔn in bee tɔ̱rɔ̱ kɛ Gabal ti nyieeny kɛ naath. Thilɛ Gabal tɛr kɛ ciɛnda. Nɛy ti kɔn tin bee ɣöö jɛn wä na nyieeny kɛ muɔɔr. Thilɛ ciɛny a biɛl ti a ko̱r kap kɛ ciɛnda ko̱r. Thilɛ kɛ. Mi ci Kuoth kɔn muɔc kɛ riɛk kɛ nɛy ti ti. Ala nɛy ti kɔn in dak pɛl yɛn bith. Kɛn kɛ disable i̱ cärit. Tin ca kulɛ use ɛ Salva kɛ Salva use ni dɔ̱a̱r lɔɔkä. Pɛl pɛl lɔɔkä thilɛ kɛ kän kɛ wä kɔɔr Salva. Nɛy ti kɔn la disable ni cär lɔɔkä kɛn kɔn ca naŋ ɛ Salva. An banɛ li̱w. Mo yɛn ɔ kui̱ läni bia thuɔɔk. Kɛ ɣöö kɛn disable ni cär ti kɔn tämɛ cikɛ wee kuak kuan. Kɛn diaal kɔn kɛ disable ni cär. Thilɛ diɛn a mi pɛl mi tɛŋ tɛŋ. Mi dee jɛ ku la̱r ɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ lɔc lɔɔkä thilɛ jɛ. Ni kä tin diaal kɔn kua ɣɔw lɛ cot ɛ kɛn kä Jubɛ kɛn diaal kɛ disable ni cär. Kɛ kuäär mi ca yɛ lɛ thi̱n bi cieŋ thi̱n permanently. La̱thkɛ ji̱ thi̱n temporarily. Ciɛ mi dee thun gɔɔlu. Kɔn gɔɔl lɛ jɛn ɛnan kula gua̱ nyuuri du cieŋ ci dɔŋ ni ji̱n la lo̱c thi̱n bi wä nyuur thi̱n. Ci dhɔru dee thuk kɛ kuäär mi wi̱i̱ thi̱n temporarily. Ba ji̱ woc thi̱n kuäär ɛmɔ ruun bi wä nyuur ala gat ŋaŋak kä bi wä nyuur ala nyaŋ ŋaŋak. Gua̱a̱m ba ji̱ kuny thi̱n. Ciɛ jɛn dir ŋa̱r jɛ ŋa̱r ciɛ dee ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn gua̱a̱m ɔ jɛn gua̱a̱m dee kulɛ luɔth kä jɛn dir luɔth bɛn kumɛ du. Kɔ jɛn gua̱a̱ kui̱ lɛ ji̱ thi̱n mi ka̱n ji̱ dapɛ kɛn a ba ji̱ pi̱i̱th bi cop ɛn gua̱a̱m ti thi̱n. Ci na dee wä na jɛn walɛ ram ɔ a kɛl mi dee nɛ kut ti kɔ̱kiɛn mi dee kä jiɛ ciɛ maari. Ca nɛ kä ca kɛ bi na kɛ ɣöö kɛn kɛ disable i̱ cäri. Thil ram bi kɔn bi thil ram bi ruac. Thil ram bi ruac. Tin diaal kɔn te guamɛ kɛn diaal kɛ disable i̱ cäri la̱rä jɛ yɛ riet ɛmɛ an a liɛŋ kɛ kɛn. Kɔ thil riet ram mi thom bi la bäk raar a bɛ riet ɛ tɛny ɛ bɛ la̱rä ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi nak kɛn nɛy thil pä mi ci na wä nhiamdɛ derɛ dualɛ. Mi kun a wä nhiamdɛ kun a wä nhiamdɛ kun a wä nhiamdɛ. Derɛ dual. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ thuk duël ti kɔn ci li̱w ɛn tämɛ kä Jinub wäkɛ kä jɛ. Ruackɛ kä jɛ. Jiökɛ jɛ kɛn ɛŋu mi näk nɛy. Ka̱n go̱rä kuänɛ kɛn kɛ ɣöö derä kulɛ kɔakɛ duundiɛn kɛ ɣöö Jinub ɛ duun ɛn kɔn diaal. Thil pä kumɛ ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ kumɛ dan kɔn diaal. Mun ni gɔɔ mi ti̱i̱ rɛy thok mi ti̱i̱ kɛ ɣa̱k kä kumɛ nan tɛ thi̱n. Ɛ ɣöö ɛ leader dee cɛ lun ni gɔɔ ciɛ dee la̱r thuɔ̱k. Ti riɛ thiec mi näk caap kä leŋ kä te kɔn kɛɛl kɔn ji̱. A raan ba caap ku ba kä lat ɛ jiäk. Luɔm kɛ gat mi te run da̱ŋ bädäk. Aa? Tua̱a̱c kɛ jɛ ɣɛ wuni nakä jɛ. Luɔc kɛ cieŋ mi di̱t mi thuɔ̱k kɛ dap. Luɔc kɛ jɛ ni duëël ɛ wut. Wut jäŋä. Kä ti kɛl kɛ jɛ kä ci thiec ɛŋu mi tuɔɔk ɛnɔ. Kɛ ɣöö di. Thuk duëël kɛl mi cɔal kɛ Jiɛŋ community. Derɛ tha̱a̱ŋ 63. Derɛ kɛ cuɔt piny. Derɛ kɛ cuɔt piny. Kä ji̱n mi kulɛ te kɛɛl kɛ jɛ kuc ilɛ yuth kɔn wi̱c nan a näk thäl pa̱n na wi̱c nuääri. Ji̱ nuääri kulɛ te kɛɛl kɛ jɛ mɔ kɛ jɛn wi̱c mi naan. Guic ciɛ derɛ nhɔk wä bɛ ji̱ luth. Ciɛ derɛ nhɔk. Lakin kɛ ɣöö ci teni bo̱i̱ wanɛ mɔ kä kɛn kɛ nɛy ti dak cärkiɛn. Jɛn a thuk kɛ do̱r. Jɛn a thuk kɛ do̱r. Especially yɛn ji̱ counties da̱ŋ bä ŋuan a ti ku yiëër kɛ diaal kɛ bo̱i̱. La ŋɛny raan kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lia̱a̱ ni thäl pa̱ kuɛ rɔ lɛ liɛ nuääri. Kɛ ŋäc jɛ thil gua̱a̱m ba cop jɛ nuääri. Ŋäc jɛ ɣöö thil gua̱a̱m ba cop ni jɛ nuääri gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ rɔɔdɛ kap ba kɛ Salva. Mun ni ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn community ni kɔn cɔal kɛ caap. Ci nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö community la piɛth kɛ nɛy ti tiɛn kɔn kuan ti kulɛ thuun tämɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ruac kɛ nɛy kɔn. Ruacnɛ kɛ nɛy kɔn. Banɛ ruac kɛ nɛy kɔn banɛ raan la la̱r ni thuɔ̱k. Mi wee wä thi̱n run ɛ bɛ li̱w biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wee ci ruac kɛ jɛ. Ruacnɛ kɛ kɛ. Ruacnɛ kɛ kɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɛn tämɛ wur jäŋ a dɔl ɛ tɔ̱k ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdɛ tɛɛr. An ci kɔn ɛ na̱k kɛ yiɛɛk kɛn ɛn tämɛ yɛn ɛ ri kɔn ɛ cal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thok duël nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛ ci pɛn li̱th. Thok duël nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛ ci pɛn li̱th pla thok duël ɛ ti kɔn ɛ cɛ tin ti kula dee ni kɛ. Ti kuɛ gat yan kuɛ kɛ la gaŋ kɛ kɛ ciek ɛmɛn ti thok duël tɛt. A gɔlɛ kɛ ca tha̱a̱ny li̱th a wur nanɛ cɛ wur yor yor nanɛ cɔali wä lony. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ te mi ci wee guiy jɛ. Wur jäŋ a dɔl tɔk ɛlɔ. Ɛn dɔl tɔk kɛ nyuɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛn ti kɔn te rɛy. La bäk raar raar bɛ ku la moc ni tha̱a̱ŋ community. La ɣöö kuɛl a bä kuɔth ni kɔn. Ni diaal kɔn la bä raar ti la kueth la jiök kɛ tëëdɛ wiaa kuethɛ. Jiök kɛ tëëdɛ wiaa kuethɛ. Riet rɔɔdun. Ŋäni an kɔn yɔt kä wur kɛl. Wur kɛl ni politician. Cɛ ŋä kɔn yɔt kä. Cɛ ŋä jɛ nyandɛ la nan lɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri lan mi gɔaa lɔ̱ŋ. Tɛ lɔcda jɛ lɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wä dee ji̱ puɔ̱r mɔ dee ji̱ kam nhial. Kɔ ji̱n ci thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ kam nhial a gɔaa lɔ̱ŋ la wä kɔn la nɛ April proud mi ci wä la di news. Cuɛ lar ŋä. Lɛ ma rɔɔdɛ kɛ wä jɛn go̱o̱rɛ jɛ wä jɛn dee kul te duɔ̱mɛ dee rɛ naŋ ni ŋä ka party dɛ. Mëë cɛ ŋä jiɛn la ɣöö ŋä nuäär. Cɛ rɔɔdɛ rit from today känɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi yɔ̱ɔ̱dɛ ŋäkä kuoth ɛn ɛ nhial ɔ. Känɛ ŋä nyɔk kɛ mi yɔ̱ɔ̱dɛ ŋäkä. An ɛ jiɛn deth ɛn deth kɛ na kɛn kɛn iri diaal kɔn tin ben tämɛ ti la ni kueth. Cikɛ kueth kɛ wi̱c jiɛn kueth kɛ kɛn cam jiɛc kɔn te rɛy tin ca kɔn fail ɛ kɛn. Cam jiɛc kɔn te rɛy kɛn kɔn kua kɔn la ŋa̱r ŋa̱r kɔn i̱ diaal kɔn te raar kɛn kɛ da̱k kɛ kɔn te. Ram mi kän car agɔaa la guiy jɛ wä kɛ ruac ca lar ŋa mɔ jɛn gua̱a̱dɛ. Ni di diaal kɔn ni tin wee rɛy. Cäŋ mi la kɔn rɔ dan a luy rɔ kɔrɔ duŋ mi la kam kɔn lɔc dan tämɛ a cäŋ ram mi ci ŋä kuɛ mɛ la yɛn a nɛn cɛ a luɔy mɔ ŋä yɛn a leŋ. La lo̱n ŋa bi nyin ja̱a̱n a path. Kɔ ŋä jɛ thilɛ kɔ keth kɔn a jɛ keth daa wur jäŋä. Bɛ wä jur ɛn cam jɛ yɛ mɔ cɛ jek wä kä nuɔ̱ɔ̱ri bɛ wä ben bɛ ŋä kuɛ la jɛ wä ŋuan jɛn a puc wä bɛ kuɛ ni ŋä kɛ ti thil kä ŋä. Cɛ jɛn la jiäk ni jɛ ɣöö ŋuan ni jɛn rɛy tekä dee ŋän nyandɔ. Ɣöö ŋän bi raan mi la nuäärä. Ciɛ raandä bɛ ŋä kueth kɛ ti thil kä ŋä. Kɛ ɣöö jɛn ci lɔcdɛ cɛ dɔɔr. Känɛ pɛl in tekɛ wur jäŋ a känɛ ŋi̱i̱c. Cɛ jɛn community dan mɛ tɛkɛ ti ŋuan te rɛy dee kuan na benefit kɛ ti thil kä tha̱a̱ŋ na te kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔn cɛ kɔn moc kɛ wisdom Kuoth Nhial. Nuɔ̱ɔ̱r mi kän wä gɔ̱a̱r lenyɛ ja̱ŋ mi tekɛ PhD. Nuɔ̱ɔ̱r mi kän duel gɔ̱rä kän ɛ ji̱ lenyɛ ja̱ŋ mi tekɛ PhD. Because Kuoth jɛn cɛ kɔn moc kɛ brain mi clean. Cɛ jɛn ɛn ɛmɔ kɛl mi nyiɛrkɛ. A jɛn nanɛm kua kɔn la block kɛ jɛ lo̱k kɛ jɛ ɣöö dee kɔn yi̱ŋ cop nhial. Kɔn ŋäc jɛ mɔ kɔn cop nhial tha̱a̱ŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi diaal bikɛ la nɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn nyakä kɔn ŋuɔ̱t kän kɔn i̱ ruëë. Kɛ ram mi ci te kɛɛl kɛ nuäär la ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ram a jɛt cɛ luny raar. A jɛ rieth ɛn nä kɔn ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö muc inan ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn thilɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ dööri. Lakin kualɛ kui̱ li̱eŋ ɛ tha̱a̱ŋ a ti kɔ̱kiɛn lakin ɛ wä naŋ ni ɣöö ŋa̱k ɛmɛ a tɛn inɛnɛ bi cu gui̱n ɣöö lenyɛ na kɛ leŋu an mi jɛ nyiɛɛr jɛ. No, ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Nakä ni future dan. Ɛ jɛn ɛ yɛn a nɛn ɛ täämɛ la ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ca ji̱ ti ca juɔr kɔn. Ti kuɛ tɛmɛ kä nyiman an cu lam ɛnan cu lam ɛnan ɛ nɛn yɛn ɛ. Cu lam ɛnan nɛn yɛn ɛ ya jama cu lam jɛn. Jiökɛ jiɛ tet kä ram ɛnɛ cu lam ɛ kun puɔy. Cɛ vision cu lam cɛ nä. Cu lam ɛ panan ɛnan mi cɛ wee tuarɛ dit mi ci cu lam ɛ kam raar. Mani ni ɛ kɛn tha̱a̱ŋ ji̱ nubin. Cu lam ji̱ bi nan ci Kuoth ɛ kam ji̱ cɛ ri ni kɛ min ca kam wun mi cal kɛ kɔŋ duɔ̱ɔ̱r. Ci kun puɔy cɛ ŋun lɛl. Cɛ gat ɛnan cɔl ɛ cu lam. Cɛ future dɛ cɛ nä. A kua̱ lar yɛn i̱ gɔaa. Nakä jɛ kɛ tet ɛ nyam ɛnan. Kɛ ɣöö kän col känɛ ŋal mi̱er. Cɛ cu jiɛl a ɣöö col cɛ lɔcdɛ gɔp. Col cɛ lɔcdɛ cɛ gɔp. Lɔcdɛ cɛ gɔp kɛ ti kɔn tuɔɔk kä Nuer community kɔ jɛn ram mi panan mi ŋäc gɔɔy wei. Jɛ jɛ ni wän ci col baath, col cɛ baath. Jɛ jɛ a gaarɛ ci col baath. Ca wi̱cɛ cu kiɛ tëë diaal tëë kɔn tëë guiyɛ. Ti guiyɛ dee la̱t rɛy wei. Ca wi̱cɛ kiɛ thi̱n ca kiɛ jɛ. Ci col wee tɔt. Nakä jɛ tëë di nyam ɛnan. Nuer community nyam ɛnan nakä jɛ tëë. An ciɛ ram kɛl. Bɛ tuɔɔkä nɛy diaal in kɔn ŋa̱c kɛ ŋɔakɛ. Mi wi̱i̱ wä kään ala ɣöö ji̱n ci jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bi rɔɔdu thiëëk. A ci rɔɔdu bi jakä ɣöö ji̱n bi rɔɔdu yɛn. Yɛn i̱ ti̱i̱du kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö kɛn i̱ di kɔn cikɛ ti la̱t kɛ ni baŋä kɛn. Cikɛ ti la̱t kɛ ni baŋä kɛn. Ɛ mi la̱t kɛ kɛ tet kɛ ɣöö bi dhɔran ɛmɛ. Dhɔran ɛmɛ bɛ kulɛ wä piny. Bɛ pɛn. Banɛ nɛ kɔn ti gɔw banɛ kɛ lost. Ci wur jäŋɛ cɛ path, Nuer community, wur jäŋɛ cɛ path. An liɛŋɛ ti̱ti̱ kä yiëë bumɛ tet. Ciɛ bä ciɛ kɛ bia liɛŋɛ. Ɛn te mi la kɔn ɛ wä käcni kɔn kärɔ̱. A yio̱o̱ ŋa̱ mɛ cɛ cu te ni nɛ. Ɛn gua̱a̱th nɛn ku kɔn te kä rɔl kɛ community dan kɛ kɔn kärɔ̱dan. Ka ku lɛɛny ni wä ni kɛn kɛ mi pi̱i̱th ni kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r mëëdan ca wä nuɔ̱ɔ̱rä ca kuɛth. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔn wä kɛn ba nyiee kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m ba kä ya kɛn bi nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ben bɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä kuɛth ɛ riak. Ala wä nuɔ̱ɔ̱rä thar wä nuɔ̱ɔ̱rä näk a gaat. But thar wä jäŋä cɛ gaat näk kɛ wä kɛn kɛ ti la kueth kɛ rɔ̱diɛn. But thar wä nuɔ̱ɔ̱rä näk a gaat. Ci do̱ran nueer. Dhɔran cɛ nueer. Kä lat kɛ jɛ tëëdɛ wur jäŋä. Ci dhɔran cɛ nueer. Canɛ pɛrɛ i̱ dueeri. Ca lat kɛ tëëdɛ kɛnɛ plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw. Ca kɔn aya kɛ jiääk mi thil kɛ community dan ca kam nhial ɛ kɛn kɛ ɣöö tekɛ kuäärä. Canɛ confuse rɛy do̱ran ci cieŋ ti jiääk ca kɔn jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Tin diaal kɔn lät kɔn kɛ ba i̱ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋuanä nɛy ti ŋuan kä rɛydan ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn jal kɛn jiääk kɛn ala ɣöö gua̱a̱ny jiääk jɛn gua̱a̱ny te nɛy ti ŋuan. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn ɣä mi go̱r yɛn ɣöö bia nɛmɛ bia wi̱i̱n mɛ la̱t kɛ wur jäŋä mɛ. Kɔn ɛ päli jiääk te kɔn ɛ cuëëk kä yɛ. Ŋän nyandɛ ɣöö mɛn te mɛ wa̱a̱ rɔɔdɛ jiɛc. Kueth dho̱l cɔal i̱ Jaada̱k, Jaada̱k mi kueth jɛ ɣöö Jaada̱k yɛ ŋa. Dämanan i̱ John Kɔŋ ɛmɔ mi la ruac dhɔr mi cɔal kɛ Thar Jiath Lëë. Mi wa̱a̱ rɔɔdɛ jiɛc tämɛ John Kɔŋ ɛmɛ te ninɛ a John Kɔŋ ɛ cɛ cu te ninɛ nɛ ɛ te kä kueth jɛ. Kä nɛy mɛ te kɛɛl ɛ bä muɔ̱ɔ̱m kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cuer. Kä ba kueth. Kä nɛy mɛ te kɛɛl ɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ dho̱o̱mään kä ba cɔl i̱ dho̱o̱mään. Guic yɛn ɛn ɛmɔ ɛ mi ka̱m kɛ ŋäk kɛ tiɛt rɔɔdɛdiɛn kä ram ɔ kä mɛ jɛ ŋäk koc jɛn tɛm mi go̱o̱rɛ ɣöö bä lät kä John Kɔŋ koc jɛn cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp kɛ mi lat kɛ John Kɔŋ. Ca panan an gɔaa ya campaign. Mi kui̱ yɛn nyam nan ya campaign. Ca col campaign, col ca campaign ca yɔ̱ŋ. Ca wi̱c a wä tuɔɔm kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö, oh, wow. Panan an gɔaa, nyiman an gɔaa ci ti gɔw la ti la latdä kä Nuer community. La latdä jɛn i̱ ciaŋ bɛ na jiö ciɛ ma ti gɔw. I̱ ti kɔ, kɔ col kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n mi cɛ wee ruacɛ. Ji̱ rat diɛn mi ti kɛ lɔc. La ŋi̱i̱c jɛ ti ri wä nyamɛ yɔ̱ŋ ani. La ŋi̱i̱c jɛ bä wee jɛn bä ciɛ lo̱w dɔ bä kɛ Riek Machar bä lɔŋ mi ci wee guiy i̱ cu lam ciɛ lo̱w dɔ kɛ Riek Machar. But ci lɔc cuɔl pɛ̈ɛ̈k cɛ lɔc cuɔl gɔp. Kɛ jiääk cɛ di̱t rɛy community kädan tɛk kɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti cɛ yɔ̱ŋ. Ba nɛy ti kɔn tekɛ control kä ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö mi ruëë ji̱n do̱r cɛ rɔɔdɛ control. But cɛ col cɛ lɔcdɛ cɛ gɔp. Mi ca ŋa̱c ɣöö cɛ col cɛ lɔcdɛ cɛ gɔp ca duun an a bumbum ca nyääk. Nyääk ni kä kɛ tet ti diaal ɛ tɔ̱ la̱t kɛ kɛ tet. Ɛ yɛn in do̱r mi go̱r kɔ ba ka̱m piny la ka̱m piny ka̱m jɛ piny ɛ nɛy kɛ tem buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ la nɛn ɛ tämɛ wi̱i̱ na kɛ nyam mi cɔal kɛ Nyalel kɛnɛ Nyandɔw. Mi wi̱i̱ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ Nyalel kɛnɛ Nyandɔw ɛ leŋu. Ɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ tɛɛkɛ mi te wi̱i̱da. Ɛn ram mi te wi̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱r mi ŋuɔ̱t wi̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ba näk. Bi do̱r ti kɔn i̱ ci la disable i̱ cäri. Bi do̱r an bɛ cuɔ ciek kɛ do̱r. Hey, Lord. Go̱o̱rɛ guey. Yɛn ciɛ maar diaal kɔn la yɛn ɛ guey. Yɛn go̱o̱rɛ guey. Ala tɛru ciɛ, tɛru ciɛ, tɛru yɛn ɛ gal guur. Nɛy ti kɔn cikɛ kɛn nɛy ti kɔn dee do̱r an dee campaign ɛ kɛn. Cikɛ kɛn ti kɔn ti dee do̱r an dee campaign ɛ kɛn. Ban ŋuan nɛy ti ca yar kä kɔn ca kɔn yar. An ti ram mi mier jɛ. Gua̱a̱th ku kɔn lɛ wä wanɛ mier banɛ jɛ cɛ la too late ci do̱r lɛny. A future dan ca nä. Gat guur mi cɛ wee go̱r wä bɛ ji̱ töl. Cɛ ji̱ la töl kɛ ɣɔɔk ku tin cɛ ji̱ töl kɛ yaŋ ɛnanɛ. Ɛ la rɔm gaatku ci jɛn töl ji̱. Mi ci gat guur wee töl ji̱. Gat guur mi cɛ wee töl ji̱. Mi jiɛn nɛy da̱ŋ rɛw cäŋ ci kuɛɛni ji̱n kɛ cieŋ mi bum. La gat guur mudɛ kän. Bɛ go̱r ben ciemɛ bɛ wä jɔɔdu kɛ wut piɛthɛ kɛ ciekdɛ. Ba campaign bɛ lat kɛ kui̱ kä ɣöödɛ mi wi̱i̱ wa dɔaar. Bɛ rɛwdu wec te dädu kɛ ɣöö wut piɛthɛ kɛ tin lat kɛ jɛ ciekdɛ kɛ wäär. Mi ci wut kuɛn kɛ cieŋ mi bum wut ɛmɔ la ɣaa kuäär. An mi ci gat gua̱n mi puɔ̱ny nyakɛ nɛn. La wut ɛ by all means. Ɛ bɛ go̱r ɛ wä jɛn bɛ dhɔr ɛmɔ bɛ dä. Cuarɛ mi lat kɛ gar gua̱n ni ja̱ŋ cuarɛ yɛ guic ɛ ɣöö jɛn i̱ mi thia̱k ɛmɛ bäär. Ɛmɛ bäär, bäär tharɛ. Ɛ giɛ mi di̱i̱t. An ca sɛt ɛ kɛn kä thil ram mi biɛ ŋal. Thil ram kɛɛl kä kɔn ɛ ti diaal ɛ ti mi biɛ ŋal, mi biɛ ŋal cɔp lɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n ila bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ba thuɔ̱k ba liŋ kɛ ɣöö thuɔ̱k kuɛn a ɣäät. Thuɔ̱k jɛn kɛn ɛn ɛn kun a näk kä jɛn ɛ jak jiök kɛ bi thiɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. An gɔaa ni jɛn puc ɣöö ji̱n bi thuɔ̱k. Bi ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tomorrow la luny na jɔw. Ŋäc ŋɔaani. Ri̱t ɛ nɛy ti dɔaar. Ram mi ŋäc ŋɔaa ram kɛɛl mi tekɛ wisdom. Ri̱t ɛ nɛy ti thousand ti dɔaar. Mi ti kɛ päl piny dɔaar mi li̱eŋ a dɔaar mi gɔaa jiɛŋni dɔaar mi bum wi̱c mi ci li̱eŋ. Community dan cɛ pɛn jiath mi go̱o̱r ɣöö jɛn ba wocdu. Ɛn mi wä kɔn ɔ kui̱läni. Banɛ la guiɛ kä social media ciek kä mi nɛɛnɛ jɛn tämɛ. Last week cä ga̱a̱c. Ci na bä raar. Tɛkɛ group mi di̱t cɛ bä raar. Ey, col bä tɛni nɛ ey. Col duaar, ey, col. Ca car jɛ ɣöö col ŋu mi yɔ̱ŋ col. Ci lo̱c ni na din cuɔl tɛ ci Kuoth kɛ ka̱m jɛ. Ti na lo̱c kä cuɔl ɛ wal ɛ ɣöö ŋu mi dee ciek yɔ̱ŋ ɛ bɛ cuɔp ni ɛ gua̱n ti kɔn. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ bä raar. Thilɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kuɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä baaŋ. Ɛ thilɛ wut jäŋä kɔɔrɛ. Thilɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kuɛ wut jäŋä baaŋ mɛ kuɛ, thilɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kuɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä baaŋ. Ɛ thilɛ wut jäŋä kɔɔrɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ ni kä ɣöö tämɛ ŋän nyandɛ wä mɛ tämɛ ba̱a̱r a la wä kueth ni Riɛk Macar. Pecɛ mɛ dee la thia̱a̱ŋ. Kä nɛy diaal kɔn dee kɔmɛn dee kɛ la ja̱. Kɛ ɣöö cä do̱rä ca turn down. Ba ŋä promote. Jɛn a go̱r yɛn ɛn ɔmɔ bɛ kulɛ ma nɛy. Kui̱c kɔn kuëth kɔ kɔn ŋäc kɔn kɔ kɔn nuäri. Mi ba kɔn kulɛ wä pi̱eth kuëth kɔ ciek jɛn a rɔm gat. Ba män kɔn ba kä tään kɔ kɛn bi kuëth ni kɛn. Banɛ do̱r jɛni. Ciek jɛn rɔm gat. Gaat gɔw kä kɛ ciek cikɛ gɔw kɛ wut. Gaat rɔm kɛ wut thimɛ lel kɛ na kɛn. Kɛ ciek ɛ gua̱n dhilɛ kä wut ɛ gua̱n ŋɔ̱ŋni. Thilɛ mi lel kɛ naath ɛ gaat ti rɔm kɛ wut. But ciek ɛ jɛn ala pi̱th wut naath. Mi ci dhɔran ku pɛn kän ti diaal ɛ kɔn ɛ cɛ pɛn thi̱n la yɛn a gui̱ny tämɛ tɛmɛ gɔaa mi dɔ̱diɛn mi ŋuɔ̱t. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋuɔ̱t. Nuer community kuɛ miɛr. Miɛr a wec gua̱a̱r. La ruac na la cɛr mi nyiee na ni rɔ̱diɛn kɛ ruac cieŋä ni an dɔl la jiɛ yɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱r mi ci lɔcdɛ ku tiaam mi ci wä ruac jɛ. La wakä jiɛ yɔ nya̱a̱n rɔɔdɛ kɛ ruac mi ci wä wa loc thi̱n. Jɛn ku la ga̱a̱c kɛ ŋä wä la wä na bɛ raar wa ŋä kueth. Ɛn ti diaal ɛ kɔn kueth kɛ män ja̱a̱n ti ca tua̱a̱c i̱ ja̱a̱ŋ. Män ja̱a̱n ti ca tua̱a̱c i̱ ja̱a̱ŋ. Mi la wa ciek la luth ni wur mi tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Män ja̱a̱n ti ca tua̱a̱c i̱ ja̱a̱ŋ ca kä pa̱r wee ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kä dap. Ɛ nuääri. Ca kä pa̱r wee ɣöö kɛ 2013 ca nyɛ nuääri nɔ ja̱a̱ŋ. But nyɛ nuääri nyɛ ja̱a̱n diaal kɔn ca kuɛn. Ro̱l nuääri. Thilɛ ram dee yɛ cäp ɛ ɣöö derɛ känä thilɛ jɛ. Ca pa̱r wee ci do̱r a pa̱r wee ɣöö nɔ. Ku nyier cieŋ gua̱a̱ri ku kɛ la wä luny kä gaan manikiɛn. Kuakä lɛ kueth nhiam cɔɔnikiɛn kɛ ɣöö ci wur jäŋ nhiamdɛ ci waŋdɛ ciɛ guiy nhial gua̱a̱n ti ta̱a̱rä. Wow. Kueth kɛ do̱r yɛn ɛ kɛn. Ba kɛ yuth run ba kɛ yuɔr piny. An ci kɔn ni ŋäc. La wä ka̱c ni kɔn kä jɛ nyamä ci nyamä tenɛ kä jɛn. Ca moc kɛ thaak buny ria̱ŋ mɛ kui̱c kɔn muɔ̱nydɛ. Ca moc kɛ thaak buny ria̱a̱k mi kui̱c kɔn ŋuɔ̱nydɛ. Lɔw miɛrɛ. Miɛrɛ jɛ guiy bɛ rɛy lɔkä mi na̱a̱n ta̱a̱ tɛɛ jɛn tɛmɛ tɛɛ di. Miɛrɛ jɛ guiy bɛ rɛy lɔkä mi na̱a̱n raan mi nyuur bɛ gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ thil ram mi ti kutdɛ. Mɛy ni nyuur thar jiaacdu kärɔa. Mi ji̱n ciek kä ji̱n wut mɛy ni nyuur. 2 years to come Lɔw bɛ teti. Bi Riɛk Ga̱a̱y kɔn ɣöö dhɔɔrä kä ŋa̱t kä Riɛk Ga̱a̱y mi ca dee pa̱t ni jɛ kä bil pa̱a̱m pa̱n ɛ jɛ. I̱ kɛ ɣöö ca Walgak käp. Mëë nɛn yɛn kɛ mëë wä kɛ wä ka̱a̱c cieŋ ɛ dan Salva duŋ mi thil ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gaarä wä ka̱a̱c gua̱a̱ wa kuän kuäth thi̱n ɛ kɛn kuän caap kä Walgak. Diɛn ɣän tämɛ dee kɔn liɛŋ gua̱a̱r diɛn. Nam dee la tik. Diɛ wä te na kä kumɛ, kumɛ mi näk na. Mi cɛ tɛmɛ tɔn mɛ ci rɔɔdɛ wä miss kä homework dɛ mɛ cɛ kam ji̱ bɛ ji̱ wä na. Kä warɛ na kä kum. Mɛ wi̱i̱ nɛ ɣey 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 ci nɛ Walgak nyɔk mɛ käm nɛ yɛ cäŋ ni kɛn ɣey ɣey. Go̱r ɛ mi ca lar kɛ Riɛk ci Riɛk kɛ jiɛ ca nɛn. Kä jɛn a ruac kɛ Wäl Nyääk kɛnɛ wur mi cal kɛ gat kɛ Wäl Nyääk ɛ pal kɛ ni jɛ wal jɔp ciɛ maar ni lɔw. Wäl Nyääk cua käp cua wä päl kɛn ji̱ Walgak ti kɔn kuɛl a threat. Imagine. Kuɛn mɛ wal jɔm ɛ kual a päl jɛ jani. Kɛ wal jɔm pal kɛ jɛ wa yɛ cɛ nyal kuɛn kä Walgak. Cu ciɛ maar ni lɔw cua kän ni ma yɛ kɛn la wä nyi̱i̱n kɛ tha̱a̱ŋ lɔkä ti kɔ̱kiɛn, especially ciɛ maar ni ji̱ ma yɛ ti. Yɛn ji̱ Walgak cu yɛn kän ni ma yɛ liɛŋ ni wä ca cɔny a ŋuɛn bi na. Kua cɔl ni nyɛ ŋuɛn ciekdɛ kua yɛ jɛ nyɛ ciɛ ŋa. Nyɛ ciɛ ŋa kä ji̱ ma yɛ. Ɛ jɛn lar ɣöö bɛ kɛ ŋuɔ̱t dämänä ni det ji̱ ma yɛ. La ɣöö yi̱k ɛ riet wä luny. Ɛ do̱r mi te din do̱r. Do̱r mi kuɛ la do̱r mi te din tämɛ kä kɔn mi ku kɔn ɛ guic. Banɛ wä wiee run ca kɔn thuk wur jäŋä. Cikɛ ciɛ wur jäŋä thuk kɔn ɔ. Ɛ kuoth ɛnɛn ci kɔn moc kɛ ruëë ti dak pɛliɛn. Ti thil lɔcdiɛn cieŋ te ni kuän thi̱n. La ba ɣɔw ni ciaŋ guic ni table ɛ ɣöö bɛ kɔn wi̱can. Carɛ ni time table kuan cɛ carɛ time table tekä kɛ future nuääri. Kɛn diaal tɔ guɛc ŋä tɔ tämɛ tuth kä Jubɛ kɛn diaal muɔny raan ni jiaydɛ. Mi ca wä lar kä thuɔl la jɔn wä ca na kui̱. Cɛ ram mi kuɛth kɛ lar kɛ ni kä thuɔl. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱r wä bä riɛm ni jiɛ wä do̱ran. Ca kuɔth kä jɛn ciɛ gua̱a̱ kɛl ca kuɔth thi̱n. Kan kɔn kuɔth kä politik kä ruadɛ ca kɔn kuɔth bä kä cap kɔn. Mi tɛkɛ mi lat kɛ ram mi la cap la kɔn ti du pal piny. Ciɛ ŋän meri nyan dɔw pal mɛ tɛ mi tɛ mi ci ŋa jay kä nyiɛ maar ti dial kɔn la kueth man gan maar. La wak aleluya ko ŋa jɛ mi wa jay di nuɔrɛ diɛn bikɛ kueth. Mi la pal ni kueth ni na wä ŋa jɛ gua wä ram mɔ cɛ ruac kä ruadɛ. La cɛ ta̱ran kɛ ri car mi ca moc kɛ luɛk. Ba ruac ciek kɛ toni mi ca moc kɛ mi cual kɛ jath. Yani kui̱ tin dial kɔn latdɛ. Jɛ rieth ɛn la bit ŋän ɛ yɛn i̱ diaal kɔn ciɛ ɣöö kuec ɛ kuëë kä ciɛ ɣöö kuec ɛ jɛ ɣöö ŋän ɛ dee raan loc. Lakin mi cä raan guic ni ruac ruac kɛ jɛ la tiɛɛr ɛ jɛ ni piny dɛ man ni nhial. La wa tiɛm ni ɣöö kɛ ca do̱r nuäärä ca rɛy di cuɔm ɛ jiääk. Kɛ ɣöö thilɛ ciek nuäärä mi kuɛth wä nuäärä. Ciek nuäärä la duac kɛ jɛ wut kuec gɔaal. Ciek nuäärä pi̱th gatdä ciek dɔ̱diɛn. Thilɛ däman ran mi dit moc kɛ buar kä social media bi ku ruac kɛ ruac la ruac kɛ ji̱ kuethi. La dit ti jiäk kä social media la gui̱ni jɛ bi dämuɔɔr bɛ wäni. Kɛ mi tɛkɛ mi tuɔɔk kä ram mi ciek kɛ nyɛ nuäärä. Kä ta̱a̱dan kɔn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ nuäärä mi ca rɔm ni kɔn. La kɔn kuethi ni family in bi raar thi̱n. Bɛ kulɛ wä bɛ wä kä karku. Lakin ci do̱ran jiääk kɛ nɛ kɔn tin di̱t tin kɔn dee kɔn kulɛ ŋi̱eec kɛ. Ca kɔn use kɛ kɛ. Ca buɔ̱m buɔ̱m kɔn diaal ca kɛ dee kɛ kɛ. Ca kɛ ŋa̱r ŋa̱r ca wi̱diɛn ca ŋa̱r ŋa̱r. A kä naŋ a kɛn. Ala ɣöö muɔlä banɛ thil dɔ̱ɔ̱r. Ban mi wä kɔn a wä rep kɔn ɛ ti̱ti̱ tin kɔn a ŋuɔ̱n lɔcdan kɛ mi ŋäc ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi wä kɔn a wä rep ɛ duundiɛn nan a banɛ pi̱th bikɛ pa̱a̱th. Lakin mi wä kɔn a wä ka̱p ciaŋ banɛ go̱r wä mi la̱t kɛ kɛn bɛ pek kɛ kä banɛ mi tɛk kä ŋi̱i̱c. A ci rɛ bä mat kä group duaari. Ci rɛ bä mat kä group disable. Tin ca cärkiɛn ca kä ŋa̱r ŋa̱r ama ŋäc kɛn. Banɛ do̱r banɛ luäŋ kɛ luäk. An canɛ bi luäŋ kɛ luäk ba ŋuam thiee ruɔt. Banɛ kɔn ka̱n ni ɣöö jiɛn mi tɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kuɔth kɛ ji̱. Mi wi̱cɛ wä luäŋ ɛnɛ mɔ a biɛ lar ɣöö tɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kuɔth kɛ ji̱ la ji̱n. Kä biɛ go̱r ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mɔ di̱t ni nuɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Bi wä duɔl jɛ tɔ̱k bɛ luny jɔw. Ɛ jɛn ɛ banɛ luäŋ ni jɛ ɛnɛ mɔ. Ji̱ ca la kuɔth kɛ ran bi wä tɔ yɔɔy. Kä kɛ tin kä ja̱a̱ŋ te mi ci wä guiy community gua̱th kä social media. Nɛ kiɛn diaal ɛ kɔn tin kueek kueek kɛ. La ɣöö ca kɔn kulɛ yɔ̱ŋ ɛ kɛn. I̱ ba kulɛ wee kɛn ɛ ti thiɛk ni kɛn. Kä history mi wi̱i̱ kä history South Sudan bi wä jiɛn kɛ kɛn i̱ di number one ciɛ mi ca culture ca ka̱m raar kɛn guɛy kɛn kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛn i̱ di la tini kɛn jɔwda. Go̱o̱rɛ wä banɛ ruɔt banɛ ka̱n kɔn i̱ tin diaal kɔn ti la ji̱ wec. Min rɔ la päl kä la kɔn. Min lɔc dhöör la ka̱n. Kɛ ci bi li̱w kɛ kɛ ji̱ ram mi thilɛ mi cia rom yɛn ɛ jɛ mi jakä ni jɛ kɛ ji̱ wur jäŋ. Ci bi li̱w kɛ jɛ. Meni lɔc do̱r la ka̱n. Ɛ cäŋ a ji̱n ciek mi ca kuɔ̱n yek ɛ ciek dɔ̱diɛn bä lɛl ɛ guiy bäny ciek ma ruac ruac ɛ kɛ ŋa̱ dɔ̱ŋ cɔl ɛ jɛ luɔm jäŋä. Kä mi lät di nyiir ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ tämɛ cɛ kɛ moc kɛ ta̱a̱ kɛ guiy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ guiy kɛ community dan. Cäŋ ca ŋa̱cnɛ gat ɛmɛ ɣöö jɛn ɛ gat mi gɔ̱ɔ̱r ba wi̱c ɛ wä ri̱i̱r. Cäŋ ca jɛn ɛ ciek ɛmɛ ɣöö lutdɛ rieet ba wi̱c ɛ ba ri̱i̱r. Cäŋ ca jɛn ɛ ciek mi luäŋ gaat kɛ kɛ röm ba go̱r ba wi̱c caarä. Dup diaal ŋuan yuɔ̱th kɛ kɛ kɛn ciɛ maari mi kän kɔn ni nɛn canɛ nɛn ni duɔ̱p köör kɛ ruacdɛ wi̱c an yuɔl luɔc thi̱n te kɔn köör kɛ ja̱ŋ, but min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kua community dan kua destroy ɛ kɛn ca gaat kɔn diaal jakä ler. Kä nyiee kɔn diaal ɛ kɛn tɔ̱ yɛ kɛ kɛ yio̱w. Ca gaat kɔn ca kɛ jakä ler. Ci nyiee kɔn wun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ cuɛ guiy la mi thiɛ luɔt mëë la kuɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mëë dan ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ kuɛn mi cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä wä pi̱i̱th. Ɛn tämɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ɛ guiy ni jɛ wä ti kɛ yio̱o̱di kä baŋ. Mi thilɛ ji̱ yio̱w bɛ wä kä wur ja̱a̱ni. Ba wä yio̱w diaal kɛ jɛn go̱r kɛ jɛ wä ba ji̱ jɛ wä wäät ba kuay kɛ naŋ. Riwdiɛn diaal riwun ba kä yuɔr piny ba gaatkiɛn ba kä naŋ. Da̱k kɔn rɔ̱diɛn buɔ̱m buɔ̱m kɛ wä nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bumɛ. Plan yɛn ca rial kä kɛn plan mi bɛy bɛy mi bäär mi go̱r ɣöö jɛn ba go̱r a päl piny. Go̱r a päl piny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Lakin la ɣöö kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r banɛ ku bä ɣaak kä social media kuëë kɔn kärɔɔdan. Gua̱a̱r nan ku kɛ wänɔ nyiee kɛn a luɔ̱m kɛn kɛ kɛ kuën ɣä. Ka cär kɛn a ɣöö nyiee kɛn ba kɛ naŋ duel gɔ̱rä ɣä bi wä kä university ɣä. Kɛ run bi nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wa yiey piny. Ciɛ ma do̱r ciɛ ma ca cuɔt piny. Mi cɛ wee carɛ kɛ ŋän nyandɛ wä la jiɛ jɛ la mi cɛ wee carɛ kɛ la ŋän kɛ rɔadɛ. Ram mëë cɔl ja̱ŋ pulic majority. Känɛ ŋa̱c ja̱ŋ ciɛ pulic majority. Jɛn kua la lar kɛ tɛth yɛn mi ci ma dɔŋ kɔ lar mɛ dan cɛ wee hee cɛ na jiɔ cäri jɛ ram thuɔ̱k. Cɛ wee mɛ la yɛn anɛ la wiee gua̱ kuan a yio̱o̱ go̱o̱rɛ mi camɛ mɛ. Biɛ kulɛ dɔl ji̱n ɛmɛ la dhɔɔt kuɛnɛ cɛ wee ji̱n mɛ dhɔɔt kuɛnɛ ciɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱r. Cɛ wee mi̱i̱th ɛmɛ la wiee cɛ wee jɛn la duɔ̱ɔ̱r kɛ wee jɛn lɔcdɛ. Cɛ a thiäm thiäm lɔaac la wee jɛn kui̱ puɔ̱i. Ɛn kui̱ puɔ̱i dɛ nɔmɔ la jɛ a jɛ wee bɛ te ti ŋuan. Lakin ram mi ŋäc puɔ̱i. Ama dɔŋ ram mi ŋäc puɔ̱i. Jɛn i̱ jɛn cɛ la tɛɛk kɛ ti ŋuan. Kɛ jɛn kui̱ a dak na ram mi ŋäc puɔ̱i. Kä jɛn bä ram mi jɛn ram mi ŋäc puɔ̱i. Kui̱ a wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ duran bɛ rul. Cɛ wee kɔn di̱t mi̱eth mɛ derɛ dun ɛn mi ka̱n derɛ pur. Ɣän nɛmɛ ɣä dun ɛ derɛ naŋ. Cɛ wee jɛn ram mi la tɛɛk ti ŋuan. La tɛɛk kɛ gaat ti ŋuan kä bɛ tɛɛk kɛ kuat ti ŋuan. Kä mi tɛm mi lat kɛ kɛ tëët bɛ la wee thi̱n. Bat ɛ kɔc lɔc ɛmɛ ciɛ ram mi nan la poc. Cɛ wee la nyin kɛ la ka kui̱. Bat ɛ jɛn kuäär. Cɛ wä guut i̱ jɛn kuäär. Cɛ wee kɔc lɔc ɛmɛ jɛn kuäär. Cɛ wee di̱t lɔc ɛmɛ la dhiay na dɔɔr kɛ ŋa̱t kä. Kä nyɛ nɛ. Jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. So do̱ran cɛ pɛn ti nyin ŋuan. Mi tɛm mi ci tuɔɔk kä community dan. Ran a la naŋ wi̱ny a bäär. Ran la naŋ wi̱ny a bäär. Cuan a guɛn ni wee ca ŋa kuɛth, ca ŋa kuɛth, ca ŋa kuɛth nɔ. Ala pal kɔn kɛ buɔ̱m buɔ̱m kɔn kɔn ca naŋ kɛn manɛ kɛ luɔc jɔw di. Ba kä lat ŋɔani ba kɔn cu tuɔm kɔn ciɛ mi la jiök kɛ cu lam a tɛmɛ tekɛ wä nɛnɛ. I̱ ji̱n ca wä kuɔth kɛnɛ Riɛk Macar. But ɛ ruacni ciaŋ thiam ɛ Riɛk Macar. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ la̱a̱m ni kɛ gua̱ni. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ la̱a̱m ni kɛ nyiee diaal. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ la̱a̱m ni kɛ do̱rɛ. Nyam gɔaa ma kɛ nɛy diaal. Ram mi ŋäc ŋɔa la wee ca ti ca lat ɛ cu lam la wiee. Kɛ ɣöö ci cu lam cɛ bath rɛy kä te diaal ɛ tɔ̱. Kɔn diaal ɛn tämɛ kɔn i̱ dee kɔ̱kiɛn banɛ wä kɔr cuɔl. A banɛ jakä jiäk ɛ bä. Ci kɔn ɛ ŋäc ɛ wee wur jäŋ ɛ tɛ plan. Kɛ wur mi cɔal kɛ kun puɔy ja̱ŋ. Ɛ wur jäŋ ɛ tɛ plan. Nuɔri lɛm na waŋdan. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ bä tiɛm kɔn wä yɛn. Ko̱rɛ mɛ ci ben ɛn tämɛ cɛ jiɛn kä ja̱a̱ŋ. Cɛ pɛn kä Nuer community. Ko̱rɛ mɛ ci ben ɛn tämɛ cɛ pɛn, cɛ jiɛn kä ja̱a̱ŋ, cɛ pɛn kä Nuer community kä jɛn plan ɛ la lar yɛn i̱ wal. Ɛ ɣöö ma ko̱rɛ nɛn yɛn ɛmɛ ɛn tämɛ ci cɛ bi wä ɛn kä ja̱a̱ŋ. Ayo, ŋän ca lat ɛlɔ̱ŋ. Ram mi la liŋ jɛ video ni kä ŋän nyandɛ wä pal bia ŋa̱c wee ca lar yɛ lɔ̱ŋ. Ca lar ni ɛmɛ danɛ cɛ bɛ rɛy lɔ̱k ci jiök ɛ yɛ lɔw ɛ. Hee. Mɛnɛ nyɛn ɛ tɛ juath juath in tɛ ba rin juath ba rɔ kueth jɔk ko̱ŋ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö. Ba kɛn na. Lakin jɛn ba yɛ bä tuɔɔm. Ciɛ ka yɛn tämɛ ciɛ da̱k kärɔ̱ yakä tuɔɔm. Gabal kärɔ̱ yakä tuɔɔm. Nyɛbiɛl kärɔ̱ ca tuɔɔm. A ŋa̱a̱ni a gaa lɔɔkä. Ca ciɛ da̱k luäŋ kɛ dääni gat ko̱r gat luɔl la tɛt ciɛ wäl nyaa. Tɛt ciɛ wäl nyaa. Ci wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ Tor Ciɛk ala gua̱n thu gat ko̱r gat luɔl. Ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Gabal kärɔ̱ ca kä tuɔɔm. Cuɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Maci Wen Kala̱a̱. Maci Wen Kala̱a̱ mi kulɛ lar wee ca kɔn te cäŋ kɛ i̱ te jɔwɛ. Kä nyin anɛn. Ala wee lia̱a̱ bi ben rɛy lɔɔkä mɛ tɛm bi wi̱i̱n lɔɔk kärɔ̱. Thilɛ ciek jäŋ bi rɛ nyɔk kɛ wi̱i̱ lia̱a̱ ala ciek jäŋ a ci lia̱a̱ ci wi̱i̱ rɛ ŋɔɔn ni kä köpɛ. Kä lɔɔk kärɔ̱diɛn ba tiɛ wal tiɛ te piny ba kä nyɔk kɛ jiëë a Riɛk Ga̱a̱y. Ciaŋ kɔn Riɛk Ga̱a̱y ko̱cɛ nɛmɛ cɛ lat cɛ cop guäthdɛ. Cɛ kuɔ̱ny nyɔk ɣöö gat gua̱n tin ti disable cä ri ciek a jɛ. Thank you so much, guys. Mɛn cɛ wä bärä. Lakin ti ri mi cikɛ wä bä kɛ raar ilɔc ran ca wee lat kɛ kɛ. Dee ran lat tekɛ tha̱a̱ŋ na diɔk ruac. Do̱ran ca kuɔth. Ca kɔn kuɔth kɔn ca kä ca kɔn ca politician kɔn diaal ca wi̱diɛn ca kä ri̱i̱r. Canɛ thil mi cɔal i̱ politician. Kɛn diaal kɛ disable i̱ cäri. But do̱ran ɛmɛ ala kɔn ca bi kɔn ŋot kɔn kɛ tëk. Ca kɔn nyɔk kuɔth kärɔ̱. Wakɛ kɔn ri̱i̱r li̱eth. A kuɔth marä tɛ kɛɛl kɛ yɛ.